Napasakamot na kan otoridad an 39 anyos na paraoma na naaatubang sa kasong murder. Makalihis na madakop sa pigkasang operasyon kan pinagsararong pwersa kan Regional Intelligence Division na pinamayuhan ni Police Lieutenant Rick Paul Macaalay, asin kan Provincial Intelligence Unit kan Masbate Police Provincial Office sa Barangay Daplian, San Fernando, Masbate, alas 12:30 nin udto kasuodma, Agosto 1. Binisto an suspek na si alias Roderick, may live-in partner na residente kan nasambit na barangay, asin suboot miyembro kan Milisyang Bayan sa lindong kan Kilosang Guerrilla North na pinamamayuhan ni Ka Kiko sa isla kan Ticao. Nadakop an suspek sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Judge Arturo Clemente Reville, an presiding judge kan RTC 5th Judicial Branch 50 kan San Jacinto, Masbate, para sa kasong murder na mayong rekomendadong piyansa. Cooperative naman po ang nasabing CTG member nung inaresto po siya ng ating kapulisan. Mientras tanto, sa Barangay Mandaling, Mobo, sarong nagpabistong miyembro kan CTG an boluntaryong nagsuko sa otoridad alas 11 nin aga kan nakaaging Miyerkules, Hulyo 31. Binisto an dating rebelde na si alias Marvin, 30 anyos, may agom, paraoma asin residente man kan nasambit na barangay. Sa impormasyon, napasuko si alias Marvin sa ikinasang operasyon kan Mobo Municipal Police Station, Police Intelligence Team kan Masbate, Regional Intelligence Unit, asin kan Provincial Intelligence Unit kan Masbate Police Provincial Office, asin sa mga barkada kaining dating CTG member na inot nang suminuko sa otoridad. Sa presente, mayo man ining kinakaatubang na kaso asin nasa kustodiya na kan otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Nararamdaman niyo na po ang ating pamahalaan at naipaparamdam na ng ating pamahalaan ang kanilang serbisyo. So, pwede na po tayong mamuhay ng tahimik. Kaya pwede na po tayong bumaba at sumuko at makianib po sa programa ng ating pamahalaan, lalong-lalo na po yung ACLEAP, para po mabigyan kayo ng pang-umpisa nyo na pondo para po sa matiwasay na buhay. So, Para sa mga baretang Tatak Bicol, Crised Bayonito.